Pigalat halat na sananian na magkaigwanin maray na internet connection nga ni makapagparehistro na kan sa iyang SIM card. Ngunyan kayang aldaw ang pagpupuon kan SIM card registration. Para man kayan, bentahin ng gadaan bagong lay. Sa siring da kayang paagi, mayo nang mabibiktima ang mga scammer na nagagamit din man lain-lain na number nga ni makapanloko. Ine-expect ko na maging maayos yung system, tsaka hindi mag-lag, hopefully, and walang mag-breach na mga yung personal information man ganun. May privacy. Siring nian, tatawan man ni Lola Tinay ngunya na aldaw ang pagpaparehistro kan sa iyang SIM card. Sana lang yung mabawasan na yung mga scamming sa kasi ngayon nga ang dami ko natatanggap na mga text messages na hindi ko naman kilala kung saan galing yung mga number na yon. Nag-complain na nga ako sa Globe. Ang retiradong maestra na si Lola Aurora, dawa o yun da siya sa SIM card registration, may diit man siyang takot na namamatean o pang personal na mga impormasyon ang pigahagad sa pagpaparehistro. Overall, agree ako kasi it will prevent yung mga phishing, yung mga scams. Ako ang dami kong nare-receive ng mga sigang pasok na, alam pati yung pangalan ko. Sigang pasok nila, nakakainis. Si Nanay April, maski may dikit na pagkontra sa lay, mayo da siyang ibang opsyon kundi ang sumunod na sana. Abo niya man da kaya na ma-deactivate ang sa iyang SIM card urog pang kaipuhan niya ini sa rual daw na komunikasyon. Parang ang hirap magpa-register ng number mo. Kasi hindi naman natin, ang dami na 'di ba nag-scam, dami ng hacking. Paano pa pag halimbawa nag-SIM registration tayo? Marami rin 'di bang nag-aano na bakit kailangan pa i-SIM registration? Magigiromdoman, Oktubre 10 kan opisyal na maipasara sa Senado ang Republic Act No. 11934 o SIM Card Registration Act. Sa ngunyan, nakapagtaon naman in kanya-kanyang registration link ang maniba-ibang service provider, siring kan Globe, Smart as dito, nakaipuan sundon kan publiko para sa saindang pagpaparehistro. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Maria Lorenzana.